Mayap a yabak pu kekayu ngan. Siklaud tamu pu para king Oratio Imperata laban king COVID-19. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Itamu ngan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampong bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19 a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kami king lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan, manintun panulu para kaniting makayawang sakit, at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan ning kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang milalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-abe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kami ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose. San Rafael Arcangel. San Roque. San Lorenzo Ruiz. San Pedro Calungsod. Santa Rita ning Cascia. San Agustin. Patulunan ming Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lukluk tamu pu. Kambe da pu ding kekatamung pasariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu ding makatuking intentions. Kapasalamatan da pu de Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Al and Maricel Manalo, Engineer Harold Mileso, Al Joseph Yusi, Ruel and Mirna Pastor, Engelbert Bondoc, Ener Harold Mileso. Kapasalamatan king aldo ning karelang anibersaryu king kasal, Mr. and Mrs. Joven Lansangan. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan de Berenisa Esguerra, Estelita Cordero, Divine Rochelle Gonzalez. Special intention, kapayapan pilatan ning Russia at Ukraine. Maria Lourdes Tapnio, Ditz and Lita David and family. Para king malalagwang kapaldanan dari Angel Fajardo, Angelina Lising, Bianca Lising Santiago, Monica de Leon, Remigi Mateo. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Fedema, Florencia, Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Federico, Jesus Junior, Natividad, Carl Kent, Erlindo, Victoria, Zenaida, Romeo, Danilo, at ding sablang kaladua king purgatorio. Paganaka pu, para king makabaldugan at mabie tang kapagmasusyan ning banal a misa, nung malyari makibat at makiabe tamu pu karing kanta king masikan tamung siwala. Ing kekatamu pung kapagmasusyan, panimunan ne pung Reverend Father Jason Miranda. Talakad tamu pu at makiabe king dalit a pamuklat. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu pu ngeni king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Kabang pagsadyan tayang pagmasusyan iting misteryo ning lugud nang Kristo kaniting misa, tahimik tamu saguli, surian tala ring kekatamung sarili. Aduan tamu king Ginu ing patawaran na katamu karetang panaun a sobra tamu karing ugaling e masanting. Inya pin e tamu agagawa ing importante king bie. Manyawad tamung kababan kaya, ban kanita, surian tala ring kekatamung sarili. Mituburan ka, ban tanggapan mu la ring palpikasalang sisisi, Ginu, pakalulu. Dinatang ka, ban ausan mu la ring makasalanan, Kristo, pakalulu. Makalukluk ka king wanan na ning Ibpa, ban pamilatan mu kami, Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk king wanan ning Ibpa, tanggapan mu ing dalangin mi. Uling ika mu ing banal, ika mu ing Ginu, ika mung kakatas-katasan Jesucristo, kagum ning Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen, amen, amen. Manalangin tamu. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, alang mayap a salang king kaburian mu at pawang ating ulaga ing sablang manibatan karing gamat mu. Itanam mu karing pusu mi ing kapagnasan mu nye tula keka, at katmuan mu ring kaisipan mi king pamangilala king lugud mu. Ban ing balang pamisip sumulung king kabiasnan, at ing balang pagmamalasakit mi kumatmu ya king kekang kapayapan. Iti aduan mi Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Anak ku, magpakumbaba ka king kekang obra, at aluguran da kang maygit pa king pamamie regalu. Lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilian, at manakit kang kalam arapan ning Ginu. Uling bista man maragul ing upaya ning Ginu, kakatulan na pa murin ing kapakumbaban. Alang panulu para king sakit ning matas a lub, uling migyamut na keya ing dewakan. Ing isip ning taung biasa, dininan nong ulaga ring kasebian, at ing makiramdam masalese, ikakatula ne ning matalinu. Amanu ning Ginu. O Dios, pauli ning kekang ganaka, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Ding taung matulid, tumula la at magsaya arapan ning Dios. King tula ra, kulisak la at terak pa. Dalit kayu king Dios, purian ye ing keyang lagyu. Ginu ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. Ya ing ibpa ra detang alang tata, at karing babaing mebalu, ya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan ketang banal a templu na, atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag, ilwal na la king sukulan. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pebabal mu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing maina mung balayan. Kanita king kekang balayan, karin menakit yang tuknangan, uli na ning kekang kayapan, ding atyu king kalipitan, e la misakitan. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan para karing maluka. O Dios, pauli ning kekang kayapan, ginawa kang tuknangan Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. E kayu miras antimo ing pangaras da ring Israelita king metung a bunduk a malyari rang dasnan ding panandam. King bunduk ning Sinai, a ating aping mikakaluku, dulum at pisak, at angin a masikan, matning tiup ning trumpeta, at siwalang magsalita, penigapu rang e no sa damdam metung pang amanu na. Dapot ikayu, ikua yung miras king bunduk ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie, king maligayang Jerusalem, kambe ring e mabilang-bilang a anghel na. Miras kayu king masaya rang pamitipun ding bibilang nang pangane ning Dios, a makasulat a lagyu karin banua. Miras kayu king Dios a ukum da ring sablang tau, at miras kayu karing espiritu ra ding taung banal a ganap nang mipabanalan. Miras kayu kang Jesus a mitatag king bayung kasunduan. Amanu ning Ginu. Aleluya, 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 aleluya. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pekilala karing mangabiasa. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Misan a aldo na ning Sabat, i Jesus minta ya at mekipangan king bale ning metung a pamuntuk da ring Pariseo. Ding taung atyu karin pegmasdan deng miyamas-amas. Apansinan nang Jesus nung makananung ding aliwang mekumbira, mamili la karing marangal a lugal king lamesa. Inya selita ne karela ing metung a talimhaga, ngana, "Neng atin metung a mangumbira keka king metung a kasalan, e ka lulukluk king marangal a lugal king lamesa. Uling potang mipaintagun ating taung mekumbirang mas importante kesa keka, ating mengumbira kekong adua, lapitan na ka at sabian na, 'Pakibie mu ne mu kanini ing lugal a yan.' Kanita king mipnung dine, malis ka king mas mababang lugal. Inya potang makukumbira ka, munta kang lukluk king mababang diling lugal. Kanita, nung ing mengumbira keka lapitan na ka at sabian na keka, 'Kakaluguran, king kening mas marangal a lugal karin ka lukluk,' mirangal ka arapan ding sablang aliwang mekumbira. Uling ninuman mitatas king sarili na mibaba ya, at ing ninumang mibababa king sarili na mitas ya." Kaybat ngana ketang mengumbira, "Ning magtau ka o mitatatag kang bangketi, aliwa ring kakaluguran mu o kapatad, o kamag-anak, o ring siping mung bale mangakualta ring kekang kukumbiran. Uling deti agyu ra kang kumbiran mu naman at king anti kaniting paralan ablasanan da ka king depat mu karela. Ning mitatatag kang pamagtau, ding kumbiran mu ila ring kalulu, ding lumpo, ding pile, ding bulag at mipanwanan ka. Uling deti e ra ka ayablasanan. Ing ablas, manibatan king Dios, potang pasublian nong mie ring banal. Kaluguran kung kapatad, ing mayap nang balita ning Ginu. Inyang misan pu, inyang bayu ku pa pung pari, minta ku pu king metung a pisamban, king metung a bisitas. Nung nukarin kinumbirada ku pu ban magmisa king metung a nobenaryu, magpiesta la. Ing ugali ku pu kasi, ustung e ku pamilyar keng pisamban, keng bisitas, sumilip ku pa. Lawen ke pa mu ing pisamban, banta balu ku ing galo king altar. Inya pu tinipa ku pu king kanakung saken, at kaybat maka-T-shirt ku mu pu ampong pantalun, matuling, ne pu. Anya pung lalawen ku ne pu ining bisitas, atin pung menakit kakung metung a matuang mag-serve, inaus na ku pu, ngana, "Boy, keni na," ngana. "Kuanan mu no re luklukan a rene," ngana. "Kaybat dala mu ketang gulut, pagsadya mu kung luklukan karen," ngana. Bala na pu, nights ku, ne pu. Kingwa ku no man pu re luklukan, binuat ku la. Dela ku la pu ketang gulut, piglatag ke pung luklukan. Kaybat ngana, "Ay, saguli," ngana, "bayu ka mako, kuam na ku pang inuman ketang gulut na ning pisamban," ngana, "mawa kung danum," ngana. Kingwa ku ne man pu, ne pu. At binye ke pu ing inuman kaya. At inya pung mekainum ne, ngana kaku, "O sige na, malapit na ing misa, miblas na ka," ngana kaku. Minta ku pu king saken ku. Migsutana ku. Migistola ku. Makakasul ya. Inya pung magumpisa na ing misa abang makalukluk ya, mipalawe ya pu kanaku. Ngana, "Ay, pari ko pu pala," ngana. Iketang susunud ku pung misa, balu yu pu nang gewa na? Aba, atyu ku pa mu keng arap, magdala yang ulam, ne pu. "Amo," ngana, "takman ye pu ini," ngana, "specialty ke pu," ngana. "Pasensya na ko pu," ngana. Pari, maragul ko pu respetu, agyang pung anak kami pa, kekaming pari. Neng kayi pu ing kekayung respetu, ikayu pung tamu pung Kapampangan karing kekatamung kaparian at na pu katas at na karagul. Balamu wari metung a honor, ne pu, metung a kaligayan kekayu, itang potang rerespetuan yu kami bilang pari. Pero, neng kayi pu, uling tau kami mu naman ikaming pari, ating pari a ing respetu da ding tau, masyadu nang kakabit king buntuk na. Itang bala na ning pari, uling matas la lawe ding tau kaya, pane yang ustu. Denan da ko pung alimbawa, ini pung kaluguran kung pari, atin ya pung kaluguran a pari. Dela na pu keng buntuk na ing respetu da ding tau. Balu yu pu nang gagawa na, pota pung pipila ya ke, pota pung manyali ya keng grocery, e ya pipila, ne pu. Ala ya pung pakialam agyang makaba pu ing pila keng cashier. Ing sabian na, "Pari ku pu, muna ku," ngana. "Pari ku, muna ku." Agyang akit ning matua, mabuktot, pile, adaretsu ya keng cashier. Minsan pu ating migpabayu king panlalawe na, atin pung metung a matua sisimba ya pala kaya. Kaybat sinita ne, ngana, "Among, pilan da na ko pung beses ikit keng grocery ngeni," ngana. "Kakaba pu ing pila, e ko pumila. E pu porket pari kayu, rerespetuan da kayu, makanyan pu ing gagawan yu," ngana. Mibayu ya bie ing pari. Alang problema king karangalan, basta e ka sosobra. Kaluguran kung kapatad, dimdam tamu pu king ebanghelyu nung makananu ing Ginung Jesus minta ya pu king bale ning metung a pamuntuk da ring Pariseo, o metung kareng ausan dang leading Pharisees. At ikit na pu, anyang migtau ya, deni pung mapilan a tau, mag-request la ketang mag-asikasu king andaan. Buri da, keta ku, keta kami, keta kaming marangal a luklukan, keta kaming lalawen da ding tau, keta kaming lalawen dang matas ding tau. Pero lawen taya ing Ginung Jesus nung nanu pu ing gewa na. Ing sasabian na karening tau, ngana, potang mumunta kayu king metung a pipanganan, ngana, e ko tambing lulukluk ketang panauhing pandangal, ngana. Pota ating mas marangal kekayu, mipakarine kayu. Nanu pung buri nang sabian ning Ginu? Alang problema nung atin kang titulu, alang problema nung atin kang estadu king sosyedad. Ing paganakan na ning Ginu kekatamu, ya pin ing kababan, ngana ning mumunang pamamasa. Nanu pung buri nang sabian ning kababan? Ing kababan, ya pin aliwa itang lawen mung malati ing sarili mu. Ing kababan aliwa itang latyan mu ing sarili mu, e pu kababan ita. Ing tune kababan, ya pin itang balu meng sitan ing sarili mu, potang sosobra na ka. Balu mung bawasan king sarili mu, potang sosobra na ka. O yan ing tune kababan. Kilala meng sarili mu at balu meng pigilan, potang sosobra na ka. Kaluguran kung kapatad, kutnan tala pu ring sarili tamu, itamu ngan atin tamung ugaling marok a sosobra. Potang atin kang ugaling sosobra ka, e mu na akit at agawa itang importante. Nang buri ku sabian, alimbawa, ikayu pung talasawa. Ninu pu reng talasawa keni? Okay. Abe yu pu reng asawa yu? Ninu pu reng abe do reng asawa da keni? Okay. O reta pung alang abe asawa, e yu sasabian asawa ya isiping yu, ne pu, e ko kukuang asawa ken, ne? Pansinan yu pu potang luluat kayu. Neng kai, at naku kabuisitan keng asawa mu. Abak pang maranon, ikit me pa ing asawa mu, balamu ikit mu ne i Satanas, ne pu? Pansinan yu pu ita. At naku kabuisitan keng bale. Sobra ing kabuisitan. Neng kai bagya mung ditak mung e yu buri, tambing magbuisit kayu. Bakit? Sobra. At potang pane kang magbuisit king bale, you don't have time to love your husband or your wife. Bakit? Lumipas ing patingapun buisit ka. Lumipas ing patingapun magmaktul ka. Lumipas ing patingapun e masanting ing mood mu. How can you love your husband or your wife? Potang sobra ing ugali mu, e mu na agawa itang importante. Ikayung anak, dening kayanakan keni, neng kai sobra ing pamamakibat yu kareng pengari yu. O potang pakibatan yu reng pengari yu, balamu kapatad yu la mung pengulisakan yu. Balamu ikayung papakan na karela, ne? Neng kai sobra ita. Nung pane mung gagawan itang sobra nga ita at e mu bawasan king bie mu, you don't have time to love your parents. Kasi ing lawe mu karela, potang ditak a bage e mu buri tambing kang magbuisit, balamu wari, empleyado mu la. Kaluguran kung kapatad, nanu ing sobra a kailangan mung bawasan? Potang bewasan mu itang sobrang e masanting a ugali mu, akit mu atin ka palang dapat gawan importante. Kareng pung pamilya keni, kareng pung breadwinner, manintunan. Aintindian ku pu, itamu ngan pu kailangan tamung pera, banta kumabie tamu. Pero pansinan yu pu, potang sobra ka lawe king kapanintunan, potang sobra ka panlalawe, na sasabian mu king sarili mu, dapat manintunan akung manintunan, ba kung makatipun. Inya pin neng kai, uling sobra ka lawe king pera, ala na kang panaun keng pamilya mu. Neng kai, okay mu kekang e na ka mumuli. Neng kai okay mu keka, e mu no apapansinan deng anak mu ampo ing asawa mu. Bakit? Mapagal kang manintunan. Sobra. Potang dakal sobra, makakarok. Potang dakal sobra king panugaling e masanting, e mu agawa ing importanting dapat mung gawan. Pansinan yu pu potang sobra. Alimbawa, agyang pa pung e ko high blood, subukan yu pung pialdo-aldo ing chicharon. Subukan yu pung pialdo-aldo ing lechon. Leng ku mu nung e ko miras king emergency room, ne pu. Sobra e. Deng pung diabetic keni, alimbawa, neng kai potang mitas ka sugar ining bulan, nasabian mu, mipasobra ku mayumu. Inya pin ing gagawan tamu, mangan ka ditak. Deng pung sasabian kung pane, deng pung ating arthritis keni, magtas ko pung gamat. Ro, pagkakarine yu pa mu, pota tinong bukul-bukul deng bitis yu, ne pu, king arthritis. Neng kai potang mipasobra ka king bagok, alubebe, buru, butul-butul. Inya pin masyas ka buntuk, pota mipapasobra ka e. Kagising mu kinabukasan, adua ka height, 5'5", 5'6", 5'5", 5'6". Bakit? Mipasobra. E gana-ganang sobra, kaluguran kung kapatad, makakarok. Nung buri mung agawa ing importante king bie mu, e ka pa'y sobra king ugali mu. Katataulian pu, atin ku pung metung a kaluguran. Sinita ke pu uling malapit na ku man kaya. E ku pu sasabian na kareng sisindi keni marok la, ali ne. Ing sinabi ku kaya ini, e wari balu mu, ngaku, marok ing sigarilyu. Marok king katawan. Ing sasabian ning siyensya, metung a stick, bawasan neng metung a oras o metung a aldo ing kekang bie. Te mu pa mu lako, nanu mu ing akua mu keng sigarilyu? Aba, pekibatan na ku pu, sabi ku kaya, pota maranun kang mate. Aya mu, ngana, ita pung kanakung ingkung, miras ya pung 90, makametung ya pung kaha ing metung aldo, ngana. Bawasan mu, ngaku. O ing alak mu naman, ngaku, pota sumobra ka, ngaku, ing liver mu, ngaku. Aya mu, ngana, i apu ku pin miras yang dinalan, aldo-aldo mag-sioktong ya, ngana. E ku pu balu nung balu de pa reng matwa ing sioktong keni, ne pu. Ita pung iinuman dang, lalu na reng babaing mikidad. Pero pansinan ye pu. Potang metua ka, mika-cancer ka king baga, nasabian mu, "Ay Diyos ko, unfair ne man ning Apung Ginu, ot dinan na kung sakit makanini." O nung aku ing Apung Ginu, sabian ku keka, "O, muret ka e. Sinobra ka. Biru mung kasalanan mu, kaybat parsalanan me ing Apung Ginu." Kapatad, e gana-ganang sobra, marok. Inya, kaniting misa, aduan tamu king Apung Ginu, ing surian tamu ing sarili tamu king mipnung kababan. Sitan me ing sarili mu, o iti ing kababan. Sitan me ing sarili mu, pagsisti me ing sarili mu, surian me ing sarili mu, nanu ing ugaling marok a sobrang gagawan ku king pamilya ku. And you will see, my dear brothers and sisters, potang dening sobrang areni, tinapias mu la, binawas mu la, akit mu, agawa mu pala ing ating mas importanteng bage king bie mu. Amen. Pasyag taya pu ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu. Linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at tinibul, tinipa ya king mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalulub wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong menamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli nang mie. Maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua, at nga tamung manalangin, Ibpa, pakiramdaman mu kami. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Para king kekaming yatu, ring mayupaya miparangalan la, at ding mapakumbaba malalawe lang mababa. Ganakan mu la ring mapakumbaba, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Ginu, king kekaming yatu, ring kalulu lalu lang maging kalulu, at ding makukwalta lalung mikukwalta. Ganakan mu la ring tutung maluka, at ding mangailangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Ginu, karing pibale-bale mi, dakal la ring taung masakit, ding matua at ding maina, at malumbe, maralas lang mipaimburisan at mipainggulutan. Ganakan mu la ring sablang daralan kasakitan, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Karing dakal a bansa, kayabe ne ing kekami. Dakal la ring alang pibale-bale, at takas a ala mang batung piulunan karing buntuk da. Ganakan mu ngan, O Ginu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ibpa, pakiramdaman mu kami. Dakal la ring anak at taung atin nang edad a mabibie mu karing lansangan at karin pa matudtud. Dakal la ring bihag a mekalingwan na. Ganakan mu ngan, O Ginu, ipanalangin mi keka, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Dinan mu ke ngan kababan, O Ibpa, kababan a manibatan king sikanan lub at tapang ban sabian mi king sarili ming sobra ing marok ming panugali. Ban abayu mi la king saup mu, pakiramdaman mu ring panalangin mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Idaun ku keka ing yatung gewa mu, taung lelangan mu ing bie a binie mu. Daraun ku keka ing kekeng milabas, kasalukuyan at paintungulan. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ding tula ku't lungkut, ding pakamalan ku at kaku pakamal. Daraun ku keka ding taung salang ku, gawan mu keng daun king anak mu. Nanung idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka tinape at alak, a bunga ning gabun, sagisag ning pagal. Daraun ke keka i Kristo. king pangakabus ku at ing yatu. Nanu ing idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ing yatung gewa mu, taung lelangan mu ing bie a binie mu. Daraun ku keka ing kekeng milabas, kasalukuyan at paintungulan. Nanu ing idaun ku keka, O Ginu? Idaun ku keka ding tula ku't lungkut, ding pakamalan ku at kaku pakamal. Daraun ku keka ding taung salang ku, gawan mu keng daun king anak mu. Nanu ing idaun ku keka, O Ginu? Manalangin kayu, kaluguran kung kapatad, ban ing daun tamu matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang iting banal a daun iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan ning pakamalan mung Anak. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud. Ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan. Ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban pakit me ing kekaming pangatau ing Anak mung katulan, at tanggapan mu kaming mipnung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya migit karing sabla. King keyang katapatan binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglinga, a kekaming binating inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe da ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ami ngan pung kakanta. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana Ika ing panibatan na ning sablang kabanalan, uli na nita, ipanigapu mi pu kekayu. Itugtug mi ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami, gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, ing Ginung Jesus kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka ampon pinuri, O Ibpa, pirasu ne ing tinape at dinwang ne karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan ampon kanan ye, uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan ing Ginung Jesus, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan ampon pinuri, at dinwang ne iti karing disipulo na at ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni ing gaganakan mi, mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pamanyubli nang mebie, daraun mi pu keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Lain ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba mi pung pagamuamu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, i Benedicto ing kekaming Papa Emerito, Florentino ing Obispu mi, Pasiano ing kekaming Obispu Emerito, ding sablang pari, magpari, madre at relihiyoso, ding sablang makatagulaling keka at ding sablang susuyu king kapulungan mu. Ganakan me i Gilberto, Roberto, Jose Corazon, Florencio, at Honorata, a inaus mung meko na keti king yatu, anti ning king binyag mete la kambe nang Kristo, mirakayan la naman sana king pamanyubli nang mebie. Ganakan mu la naman pu ding aliwa mi pang kapatad a pepainawan at maninayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang banal, i San Agustin at i San Jose, a tinupad king mal mung kaburian king kekabanding panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Maus tamu ngeni king Ibpa, karing amanung tiru na ning Ginung Jesus. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, ampon mikabius kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang maligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la pu sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Pamayapan ampon pisanmetungan mi agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe kekayu ngan. Pakit tamu pu king mikakapatad tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero na ning Dios, ing Ginu tamung Jesucristo, milalako king kasalanan ning yatu, apalad tamung tatanggap kaya kaniting pamitipun. Ginu. Ing katawan nang Kristo. Jesus na aking kapatid, sa lupa nami bumalik. Iyong mukha'y ibang-iba, hindi kita nakikilala. Pulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Ikaw poon makikilala sa taong mapagkumbaba. Jesus na aking kapatid, ulihin man ang iyong sapi, punit-punit ang iyong tamis, nawa ika'y mapasa akin, pulutan mo'ng aking mata, mamulat sa katotohanan. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, babayu mu kami king kekang altar kapamilatan na ning tinape na ning bie. Mananu na sanang iting pamangan pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing kababan, aliwa itang lawen meng malati ing sarili mu. Ing kababan, yapin itang tapang asitan mu ing sarili mu, ban sabian mung sosobra na ka king ugali mung e masanting. At potang aputut mu ing ugaling sobrang e masanting, akit mu, karakal pala importanting pwede mung gawan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka mu rin. Bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing Eukaristia miyampang ne, ume tana ngeni king kapurian king Dios. Ing misa meyari ne, tara ume tana, ing kapayapan ning Ginung Dios yang mantabe karing pusu tamu, Kristo ya ing magari. Kristong Ginu at Megabus, ing amanu na abe-abe tayang timtang, bunga na king ketamu, maglapo la sana, ketamu king bie na kayayasang iyakwa. Ban king sablang ipuri ya. Salamat, Ginu, king kekaming pamakiabe, katawan at daya keka bilang pigkabie. Salamat.